Чара дороолорун, дороолорун сахам сирин олохтоохтору. Эһигинитигэр бай биэри ыытааччылар Борислав Степанов. Уонна сен здравствуйте. Таһаныахха, таһаныахха, таһаныахха. Аюся. Түү курдук Ваше дьиэ. Чатаарастар биллэн турар биһигинитигэр дьаһак бар, ол дьаһагыгар икки дэни кэпсиир маллар бааллар. Онно улаана биһиги билигин билбэппит ханнык мал онно ханнык идэ биһигини бүгүн кэтэһэрин. Онно оттон эһиги хараххыт далыгар көрөн олордохпутуна биһиги билигин булаарыйахпыт уонна билиэхпит тугу илии барарбытын. Ким бастаан арыйам дии. Отуна Хараххыт далыгар диэккэр ханнык эрэ кэлбэккин дии. Адыр манна мен арыйым арыйым. Киэр ба ханнаар ыла хатыгын ыла хатыгын. Уксия. Хайда бу? А? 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 Аванс аванс түспүттэ. Диинде. Эйиэхэ наһаа үчүгэй чаһыы миэхэ буллаанна суши палка. Бу туох те? Бамбуковые палочки. Apple Apple Watch пятой серии. Маны обычно улатын либо спортсменнар кэтээчилэр, либо вот тахтар эте, либо тоже модный дьоннор. Хадара спортсмен диye бибите буолаатын. Мен тоҕо бу спорт өттүгэр охтуулаах идэ буола. Миэхэ улаатын биллэр, маны ылым даҕаны биллэр. Либо официант буолан иһэр, суши кафега, либо улаана суши астааччы буолан. Суши истэн билигин идэ саха дигэр Дьокуускай куоракка үһүрдээх. Аныгы да иха, биһиги сахалар бары суши билиттэр. Эн билигин була. Бу Суши бу конверттер тураллар. Чэ, мен бараммын суши астыым. Суши иһэм. Икки бирин тэҥҥэ оҥорон Мин булаана Мин булаана бараммын билигин бириэмэбин көрө-көрөбүн арааһата спорка сыһыаннаах тоҕо быһылаах оннотон күн табаарыста биһини кытары бииргэ болор онно көрүөхпүт билигин туох үрүнэн үлэлиирбитин. Бөҕөс туһунан биһиэхэ кэпсиэҕэ бартын бэлэмҥэ. Бэлэмҥэ. Хайдар өзүс кэмэлик харахтаах киһини кэһэтэрэ болобун. Уже таҥаспын кэтэттилэр манна хайдара накаланнарга бэлэммин Макс мен киһини кэһэтэрэ болу. Соотуне кэпсээ эрэ бу бөҕөс туһунан. Осанан тугуй хааңыты үлиини. Бөҕөс диэн кроссфит клуб клуб болар. Биһи кроссфитинэн дьарыктыыбыт, дьону кроссфитка дьарыктыыбыт. Биһи уонна 2010 сыллаахтан уже как коммерческий үлэлээн киирэн барбыппыт. Уон өттүттэн дьэ. Ол иннинэ 2010 сылтан бэйэм дьарыктанан хаҕалаабытым. 10 сыл бүтүүтүттэн ол хэттаҕа диэри дьарыктанабын буллаа дии бэйэм. Итти бэйэм хаҕалаатаҕым дии, ону дьарыктанартахпына хадары дьоннор дохсуҥҥа хаҕалаатахпыт дьарыктарбытын. Онно дьарыктанартахпытына дьоннор интэриэһиргээнэ тугун ааты дииллэр буллаа. Тугу эрэ хатыр-хатыр брат. Киинин оҥорооту, чаас оҥорун быһын дии курдук тиритии хорутуу буол. Көрөн ымсыыраллар эбит оказывается. Оны киирэн оҥорсон көрөллөр. Оҥоробут киһитин тиин дииллэр. А давай дии булла. Оны киирэн оҥороллор. Бырааппын кытта хаҕалаабытым бастаан. Онтон Сивцев Толя онно үлэлиир этэ как раз. Оны Сивцев Толя эмиэ дьарыктанар этэ. Оны дьэ аа маннык дьоннон тардыһан киирэн бардылар. Онно сылдьар били качалка сылдьар уолаттар эмиэ боробонон көрөр буоллар. Оны хадar уже бэйэбит маннык куруук друзей курдук буола аллыбыт. Бэйэбит кроссфитынан дьарыктанар курдук. Онно ону хаҕалаан бардыбыт. Онтон улам хылаайыман элбээн иһэр, элбээн иһэр, уже постоянно жестко дьарыктанар буолан киирэн бардыбыт. Ону бу кытыһынча уһата сылтан коммерческай туххата хөхөһөбүт диэммит такуйдааммыт клуб арыммыппыт. Уонна уже коммерческий үлээн киирэн барбыт. Ачча офсенен 13 сылаахтан хаалаатын, түт сыл бу төбөҕө иитэ харыттын ити ханааны, онналан бу антан киһи монетизациялыан хэбэбит диэн темаҕа көстөҕөн Онно курдуга. Оны туох диэн Кроссфит олох ис сүрэхпиттэн, ис дууһабынан, жестко таптаан, бу миэхэ бассар эбит. Киһи кини көрдүүр бэтте. Көрдөөн көрдөөн тиий, миэхэ холоро кроссфит нырык бассар эбит ханаабыт. Оны онон дьарыктанарга быһаарыммытым. Оны би баччааҥҥа да дьарыктана сылдьабын. Ата билигин, конечно, YouTube блогерство миин кэлэн арый дьарык тэтимэ аччаата. Гынан баран иһин биир бэйэбин форумар тута сылдьабын. Дьэ барыстар, биһиги онон бу миэстэтигэр кэллибит. Чонутан лука. Наар байыма. Маннык ыйытых маран Бу доставкаан арыбын дьаһар буолла. Эйиэхэ доставка бутайы. Маннык кафе болбокка доставка райы. Арылыкыт хәрәтте. Алтынньы ортотун диэки это. 15, 16, 17 жылаларга. Точно не помню. Ол диэки. Ол диэки. Билигин номно хас үлэһит баар эйиэхэ? Билигин номно биэс үлэһит үлэлии сылдьар. Оннуттан сорох загруженный күннэргэ алта иһиттэ олороллор. Ол бартын аахтахха повардар, администратор. О, бартын ботах администратор, итиннэ доставщиктар диэн Без адаг маннык постоянно. Кухняга постоянно. Постоянно баллар. Хара хаса да хара кеңе. Хаса да тынарделан киэтин куютан диye. Онно маннык итлахын хеп биллер курдук Жукуска куоракка саха хергел да боллун маннык доставка суши, пицца, ханныгара фастфуд аһылыктара элбэхтэрге конкуренция абыдай. Онтон эһиги ол конкуренцияны хайдах ааҕатын? Йо конкуренцияны суо бата шөйгө диэн хаһан баар девизтаахпын бэм. Но хаһан баар этэҥҥэ буолуо диэн. Онна тон улахан конкуренцияны көрбөппүн. Мин мигин оттон амсайыхтарын баара дьоннор миигиттэн акаастыыллар оннуттан курутун постоянный клиеннэрдаахпыт. Постоянный клиент баар буолуо Постоянно. Онтон маннык бу бар дьоммут мин тилгилер буола тоҕо именно маннык суши доставкатын тем баһарбыккын? Атын олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан диэххэ холобура хайа баҕар бу фастфуд диэн омуктар астара биһиэхэ киирбитигэр аҕыйах кылааста холобура тоҕо биһиги бу арыйбаппытый тоҕо биһиги манныгынан дьарыктаммаппытый диэн курдук холобура токуйдаан баарыммыт ылан биир биэс тыла суох арыйан испит уонна там билиҥҥээҥҥэ дуйшуй баайдык этэҥҥэ үлэлиир Бу уон хэттеттен уже үһүс сылым буолла дии. Уже довольно бу рынокка опытнайгын, уже тон үс сыл тухары бар булахова на половую жааммабыта. Оттон бу сүрдээх элбэх туох баар дии. Спортивный маннык фитнес клубтар, это клуб буолду били маннык именно кроссфиттер иккигитте. Кроссфиттер бу куоракка түөрт бар. Түөрт бар. Кроссфит екіті бар, биһиги бөҕөстөр бар быт, спорт база бар, уонна кроссфит 14 тен баалар. Конкуренция элбэх, если фитнес индустриятын башчы көрө буоллаххына, башчы ыныргын буоллай, ыһылы буоллай. Ал ин конкуренция элбэх, конкуренция дьон хайдар диилер, бэйэми хайдаха тыыбыт. Ону мантык күйдааҥҥын, дьону тардаҥҥын, үчүгэй тренердаах буоллаххына, эн дьон тардаха диэн. Ото бастаан, аан бастаан билиманнык тренерге төһө вложение надо холобура? Так, биһи төһөнү вложить гымпыт? Миллионнан вложить гымпыт быһалаҕа Опсай эти тоффор бартарды. Биһи ханаан миллион ден башча көрө була. Где-то 3 миллион тула олох хенелэхтик хаҕала этибит. Ото биһи кредит ыламмыт хаяммыт хаҕаланнаҕа ди. Миллион миллион ден баһаам эбит а? Ол тохо тохор бутай холобура. Штангаларга барар, грифтерга, медболларга, дискаларга, крепленияларга. Эти самые основной расходтар этин хаталар. Покрытияга жестко барбыта. Покрытие, резиновое покрытие. Билипи дворец спорта олор хаджыппити. Онно покрытие молбут, молбут. Оны би хаамы күстээх оҥоно молбуттар Амикан. Амикан бу бэйэм билэрим буолуо дии. Теплок тяганын оҥороллор дии спортивное оборудование. Киилэр биһиэхэ утары баран көмөлөһөн диэбит курдук энергетбэх инвентарын ылбыттар. Она билиннерге тиийин маннык бөҕөс сен хуруктаахтар. Аха, билиннер билин бөҕөс сен Новосибирскайга хакаастаамыт оҥотторбут. Ту баар хоптор хойоппашы. Дьоннор эмиэ чаастатык ыыталлар мин. Ханна оҥотторо ону иин диэннэр. Новосибирскайга ыныргырбах хорошо оҥор. Новосибирскайга, Челябинскайга ханна баар оҥоттор. Оттон хас буолан хаалаабыт чанам? Иккен хаалааппыт мин Толялыын. Мен Толя чабастаан тренердер диирбитир. Мен Толя уонна Хачой уонна Людакай буолан хаалааппыт сэ. Уонна түөрт буоламмыт үллүйүү буолла. Полтинникка олжас көлөтө хаша били наһаа элбэх чааһы бэҕэр ылаҥҥын дьарыктааҥҥын киһи ылар. Олору вообще износ параалаҕын тренерде хатаҥҥын дэлби ылайаалаҕын киһи никакой буолаалаҕын. Онтон буоллаҕына кэлин тренердэрбитин элбэттибит. Уже билин качественный дьарык олоҕо шөйдү баратыр. Билин хас алта тренер. Биир күн иһигэр хас доставка оҥоробутуй? В среднем аахтаххына. Орто ортотунан ыллаххына, холобура, аҕуһан тоҕуһан дии курдук Бэҕэһээ аҕуһан аҕыс этэ, бүгүн аҕуһан тоҕус буолар миин диир курдук. Инник курдук этэ. Ата хорох пятница, суббота, конечно, иһин биирэр биир. Самый ыарахан күннэр ити ити күннэр. Ити күннэргэ. Ничего, ничего страшного. Этэҥҥэ справляемся диэххэ ничего эттэххинэ. Онно все будет 100% диэн бэйэбит девизтаах. Бэйэбит девизтаахпыт иннигэ. Оны тут маннык Леха, сушин доставката кинини. Отон элбэҕи киини токуйдуу барбакка сушу Леха диэн. Оннук булаабыта. Дьэ, үчүгэй фантазиялаах киһи кинне. Уһуннук токуйдуу барбатахпыт аата. Оны то маннык эн хаами хөбүлүүр сушин ханныгы бэйэн хиирин. Аты мен билин хиибэт буола сылдьабын. Пока. Это был рай. Туох диэки сапожник без сапог. Отон быраханьтага хечи кахат карары көңүлүнер читми. Онотон бу өртө куйду бакка бэнкинг тахагасымана. Я внука была. Онна хаттыги, онна хаттыги кадыжы. Я внес была. Железобетон была. Чера, Леха, бүгүн буланы мен бу Эйиэхэ кэлэн мен биир итини баһылыктаахпын сөп. Бу эндославкар кэлэн мен онно ханнык профессия миэхэ биэрэҕиний? Эйиэхэ бу будущем да. Бу билигин үлүйбэр. Билигин эйиэхэ тох сразу хатаабатым буолуо, онно мен эйиэхэ адар тон сушист көмөлөөчү да эле хатыы буолахан сушист профессиятын биэрэхпин баар. Сушист. Сушист. Дьэбэт. Олох сушны наһаа билиим, онтон билигин бэйэм хайдах ыстырга үөрэнэн буолуо. Онтон холобура абонеменен хаһай холобура? Абонемены биһэн олус олус туох маннык олус дьоҥҥо үчүгэй. Холобура биһи билин абонемены төлөөбүт холобура понедельник, среда, пятница сылдьаан уонна 12 дьарык 4 диэн төлөөбөт. Оннук мугумматах бобатах билин. Билин биһиэнэ дьарыктара тыылыбыт пакеты тренировать. Биир дьарык, алта дьарык, аҕыс дьарык, 12, 16, 18 уонна 24 диэн. Ити дьарыктары атыылыырбытыгар биһиги олор туспа сыаналаахтар. Уонна ол сыананы холор атластын эн 12 дьарыгы пакеттары нөртүө тыһынчаҕа. Уонна баҕарбыт күҥҥэ кэлэҕин. Баҕарбыт күҥҥэ баҕарбыт бириэмэҕэ кэлэҕин. Холоро ким эрэ свободный бириэмэтинэн учуоттанар буолуо. Ким эрэ үлэлиир, ким эрэ два через один үлэлиир. Холоро пожарныйдар эгин Холоро МВД үлэһиттэрэ эгин оннук буолуохтарын сөп. Кинилэргэ олус үчүгэй. Онтон билигин в данное время холобур хас киһи дьарыктаан дьарык Билигин в данное время Дьоһун киһи дьарыктанар быһыылаах. Оттон маннык потологун хастары олох төһө Оо, так дворец спорта үлэһир олох кииҥҥэ үлэһир тахпыт, центрга үлэһир тахпытына сүүс хас эрэ киһи кэлэ сылдьыбыта. Аны кэннэ дуу, короче, пик буола сылдьыбыта билэ. Сүүс хас эрэ киһи. Онтон ити пикка таххааһыҥын холур тохтан буолута дьаһанайда. Местоположение? Местоположение. Дворец спорта иһин биир үчүгэй. Олох кини турар аттыгар ынырык элбэх олорор жилой домнар баалар. Онтон бүтүрүүр турар сирэ центрин центр гынан бара мантан жилой домнар хин тэһиччилэр. Манна стул көрдүк чугас. Манна бу манна стул бэйэтэ ынырык үчүгэй. Душевойдара, бу манежтарын, бу беговой дорожка элбэҕэ, лестница диэтэххэ лестница. Хал гына үчүгэйэ, киэҥэ, уораҕай булла. Кино. Рекламщик. Блажик, билигин буланы биһиги суши сыктаахпыт. Мин буллаҕына ынырык хөбүлүүбүн сушны. Онтон билигин хаамый хөбүлүүр аспын асырга үөрэниэхтээхпин дии. Чэрэ ханнык суши астыбытый билин? Филадельфия уонна Филадельфия унаги. Самый туохта распространенный на хит. Ну, эти, короче. Хит диэн жима диэли диэн. Сахалартан хөбүлээн хит тохтора халтара дии. Жера, тох бу мин көрөбөр рис бар, съемга бар. Бу ким не атааты? Нори. Лист нори, Ага, нори. Огурсу. Огурсу. Уголь и сливочный сыр. Сливочный сыр, ага. Бара хуга баччара биһиэхэ ини ингредиент надо е сыһан ардан жытлы. Жа, хагалыхка. Көрөхө хайдах ыстыргын? Масты риспидин ылабыт. Мин иккинчи жылым да. Ага. Тэһин надо е. Ныгылан баттыгы. Ураан бя. Айтка да. Ажахай техника бар эбит. Хайаныс, хайаныс. Бу амасты рискин маны таргатар. Бастан иник. Бастан. Отуттан батамрам да. Ага. Чтоб маны барда равномерно болун гына. Бачча же лис халар и рихин бачча же бугыахтаах. Олох тең-тең буотаахтар. Отон наһаа тең буотаттын. Ну, примерно буолуохтаах, короче. Чтоб ролун красивый болун гына. Онна ровный. Ну, пишка баттаҕа маны тарҕатан ис. Дьэ, эстэн. Просто тарҕатын иһиэхтээхпин да. Күскэ баттаабакка манны. Гынан. Окей, это сыр барар. Cheese. Сыр барар дии. Оны маннык эн бэйэн суши астаабытын түһэр буоллай. Примерно сушига үс сыл опыттаахпын. А так маннык ас астырга? Ас астырга где-то тоҕус. Тоҕус те. Тоҕус сылда. Тыы. Хөпкө отым да? Аха, сөпкө. Баттаммат да. Били крем курдук диэн алдым. Дьэ, Макс турурду киһини кроссфиттен бэйэм кыттарабын, дьон бэйэтэ кроссфиттен кыттар, онно буллааны билигин Макс бу довольно баһырдаах турар миигин накааллаары гынар буолла. Ол миибы адьатыахпыт били. Адьатабыт да. Тугу гынабыт чауди? Андрей простой упражнениялар оҥорохпут билигин. Махи гантели. Дын кытахтын онно бу илиигин көнөрдүн. Түһэрэн иһэҥҥин биир гына урукку онно буолбут. Ити повторение биир Онно манна буола уонна оҥороон. Уонна биир через тумба оҥороон. Алааты биир диэн быһыттын, түөскэнэн таарыйдын. Турдун. Ыстаннын, онно бу гынна. Ити биир буолла. Инник биэстэ оҥороон. Оттугар эмиэ биир кылаатын, онно соответственно инник ыстанны. Итинник үс круг оҥоробут уопсайа. Уон гантель, биэс прыжок бөртүү через тумбу. Уонна үс круг бүттэ. Аны улаана квадрат епитти. А буолу эриэнис. Онтон квадрат пилеш форматын эриэнис. Бартын до конца эриэнис. Аны те? Ага, оны кишка оттааны. Хо-хо, хинник бодох. Оннук патты. Тарбак. Лэппэтэн кээстим дии. Кара, маннык аҕабын. Во. Дьэ. Во. Иһин туора улу. Уонна сик көр көр маннык. Кытыытын Мин биири билэбин маннык кытыытын булана маннык гынаан диэ. Өссө буктар. Өссө буктарабын. Маннык гына уонна маннык хаамарыгым охсулугун да. Тидде маннык анньан кээһэ бүтэр. Бүтте. Анараа өттүнэн. Анараа өттүнэн Это барыстар. Хин табылла худуга тухара. Аха. Чere көрдөхмөт тахин. Онан манан илиһи убаҕас, онан манан хойуу болла. Билим булан хами главный бутун тугу Филадельфия. Эй, съемканы балыкпытын. Маны плана саха ригер ханык та балык олох сибиһдигэ бет билен турар замороженный кэлэ була биһиэхэ. Той хана съемка ханна даҕаны биһиэхэ үүммэт тиһистим ханна даҕаны хоох ханнык даҕаны өрүскэ хоох буолта. Ду бар до. Саха ригер хоох дие. Дера хыспы булахмына инне этәрин. Дьэ. Бу били маннык эмиэ утрамбовкалаан бирэм дие. Күскэ тутан биэрэ. Опа. О. Все. Табылынна. Табылынна баһалаах. Дьэ мин достойно. Маны саха хайаттаахан дии, техникалар диэбит маннык. Аны уулуугун. Улаан барангын. Маннык кытаҕын. Маннык да? Хо, маннык тутаммын бу. Хада, хада. Вон реки делать-то. Вон бейся вообще, да. А вон бейся, чепчики. О, маннык ну. Ой, эти линки. Антон. Бүттүгөдө. Илигинен тайна хаттаахтым манна. Кыта баргара. Бакас болду эле. Үс болду. Э, үс болду. Төрт болду. Чепчики. Алта. Сэттэ. Ыараары гына. Чэ, арыстар, бу улаана манныгы Филадельфия миэхэ маннык буолла. Кыра курдук. Маннык бу. Почему хото болута мир хамин главное тохпа. Биэхэ просто жуңа амтана булла дии. Амтана ши буллагана хороший. Че маны кыты удоққа билген биһиги иккис. Ага. Бу бу маны уна маны колан көрдөхөнө бу. Совсем разные вещи. Дere билген буланы биһиги Унаги Филадельфия диэн. Унаги Филадельфия. Эмиэ самый распространенный ролл. Самый дьоннор эмиэ сөбүлүүр роллара. Ота маннык хаами сахалар хир, ада сахалар диэн да, эһиги маннык доставкаҕытыгар хаами заказтыыллара ханныгый? Филадельфия. Филадельфия олох бардыгар ник буолааччы. Аа, бардыгар бар. Тоҕо булуйда? Тун ынырык туох булла. Миннигэһинэн иин үчүгэй буолар. Онно сүрдээх простой буолар. Тояхана дьон сөбүлүүр балыга бар, семга бар, дьон сөбүлүүр сыра бар, сливочный. Оҕурсута бар. Оҕурсу да бар. Бу маннык лиис бар. Оны толон сөбүт, а? Тох мен иде хумар хапынна бу таварсырдаахпын эбеме биле айылгаттан бәдер тренер дьоннор баалар биле дьону бэдииллер хатыылар хайдах гыналар ол дьоннор эме багар бу эн курдук маннык арыныктарын бааралар ол ону туох дьин хөбелиэхин баараны тугу билиэхтэрин наадары Онтон самый сүрүн сүбэм диэн санааларын тухары олох сылларын хоту баран синнэр диэхпин баарабын. Киһи олох до конца бардаҕына иһин биир ситиһэр. Невозможно, невозможно. Невозможно, невозможно диэбит. Ону мин бу тоҕо именно не диэтибин диэ, тоҕо именно кроссфитынан да. Тоҕо тахана кроссфит миэхэ бу именно дьарыктанаммын хадда эрэ бэйэм туох эрэ ис туохпун эрэ арыйда дии саныыбын. Философиялаах улахан. Онно киһи дьарыктанан, киһи били дьарыктанаан бытта. Дьарыктанаҥҥын уоту уоту ууну ууну хаара аһаҕан дии. Ньоҕойдоһоҥун. Онну же курдук олох эмиэ оннук. Киһи ньоҕойдоһон дьарыктанан күүскэ киирсэн тахсар. Ол иһин олоххо эмиэ киһи ситиһиилээх буолар эмиэ оннук буолан Сыалын тухары дула до конца баран. Бэрэ топпа тыллар. Манна геройский музыка тиийбэт. Оннуттан Тоох бу хас би биһиги ыалдьыттаабыт тэрилтэлэрбит манна ыла биһиэхэ бэлэх оохтооччулар. Бу бөҕөстөн туох баара диэн ыйытык баар. Бөҕөстөн биһиги сертификат бэлэхтиибит. Бу 12 дьарыкка диэн. Бу 12 дьарыкка эһиги олора ханнык баар бириэмэҕэ ханнык баар чааска кэлэҥҥэ дьарыктаныаххытын сөп дии. Аны кими непосредственно эйигин кытары билсэннэр дьэ күн товарыстар. Непосредственно билсэллэр бу телефоҥҥа эрийэллэр. Күн товарыстар бу бөҕөстөн 12 дьарыкка туохуллубут. Сертификат. Сертификат ыллыбыт, ону улаана киэһээтик тоһотору кэбинэ көрөр. Маннык кэ. Отон бу маны инник гыныкпын хэптэмин. Просто кырыһыбай буларын курдук. Сөре. Бу о, наһаа да куттум ди. Ким ним соусуй бу? Унаги. Унаги. Дьэ барыстар. Эһиги көргөн курдук бу суши лоха доставка сушита маннык болла. Мин көрдөхпүн олох 10 из 10. Олох туох да лишний буота хайдах баарынан хайдах написано в книге диye курдук Как написано в книге. Мин кэлин була маннык буолла. Аан манныгы олохпор оҥорбут роллум маннык курдук. Иһинэн таһынан ханан эрэ убаҕас, ханан эрэ хойуу. Онто бу иккис оҥорбутум арыы мантан хоодоххуна уже доҕоро бар дии. Это никте выскодном бэйэм просто. Улахан махтал наһаа интригэни профессия миэхэ көрдөрдүм. Мына бу сахаларга мен интригэни тойохна сахалар бастыҥ хөбүлүүр астара эмиэ биһиги культурабытыгар киде яхнаада суши болар хэп. Бу Филадельфия суши уонна унаги Филадельфия. Дара табаастар, өссө биир үлэ күнэ түмүктэннэ. Топтум аҕай. Онуттан бүгүн булана мен суши идэтин дьэ бары булаан көрдүм диэххэ наада. Кадр ойбу кудук күнне. Это наада аҕайах митигер аҕайах час сигир бады мне товарыстар хүддах туох эбит. Миннигес үлэбит хэп бастан үлэтаххана. Миннигес үлэ онно уллаҕана киһи олох маннык тугара маннык кыракый кусочтук быһаан бо суши оҥорон баран мин диэ. Дьаҕыбара. Быһаҕым оны иһин биир киһи сиэн баара сии-сии турар короче. Наһаа минньигэс үлэ. Онуттан наһаа сөбүлээтим эмиэ. Онтон мин буллаҕына көрбүкүн кытта кроссфит идэтигэр бараһартыбыт. Кроссфит диэн оттон туох диэххэ спортсмен киһи быһыытынан ыарахан оҕус. Мин бэйэм дьарыктанам бу профессионально ону таһынан ити кроссфитка кыратык туумбалаатыбыт онно киһи хайда үһүрэҕэ таннык үллүүр онтон ити Максим Тихонов бэйэтэ этэринэн киһи маннык тугур көмөлөһөр диир. Олохо көрүн били философиялаах тир кроссфит бэйэтэ киһи сыаллаах буолар, киһи хасыр да турара чэпчиир, киһи маннык өр тыыннаах буолар диэх ханаата. Ол иһин булаана ыарахан. Мете билем хаста. Кроссфит тема дээр этиме тугу. Суши тугу. О, тута кроссфит мин хин жартан ки хин билем бу. Ала бара силовой жарык оны кроссфиттен олох да бой. Кроссфит быдан ыарахан механа. Быдан элбэх күүс наада. Анна кото онна күндө барыстар онна бу манна ссылка таҕыста бу онна кирэҥит инстаграмҥа биһиэхэ сөрөйөрөн туох интэриэһинэй идэлээххитий эбэтэр бэйэ туора дьыаллаах булаххытын биһиэхэ хоруйарын биһиги кэлэммит идэҕитин баһылаан көрүөхпүт. Дьэргин доҕотор уонна аныгыс биэригэ көрсүөххэ илэй!